Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus Mathais tshooj 4 nqe 1 txog 11, hais txog dab Ntxwg Nyoog tau sim tus Tswv Yexus siab. Peb yog Vajtswv cov me nyuam, peb los yeej raug txoj kev sim siab tib yam nkaus li tus Tswv Yexus Khetos. Thaum peb raug txoj kev sim siab, tsis txhob tso Vajtswv tseg, tsis txhob cia txoj kev sim siab los yeej peb tus kheej. Tig mus rau ntawm Vajtswv, thov Vajtswv tsis tu ncua, nyeem Vajtswv txoj lus los nplij peb lub siab, ua kev cai yoo tshaib thov Vajtswv, tuav txoj kev ntseeg kom ruaj thiab khov, rau siab ua Vajtswv tes dej num. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 15 nqe 5 hais li no hais tias, yog peb tsis txuas rau ntawm Vajtswv, peb yuav ua tsis tau ib yam dab tsi li. Yeej muaj tseeb tiag li Vajtswv txoj lus qhia, Vajtswv yog tus muab txoj sia txoj pa rau peb, tus paub hauv peb lub siab, tus muaj lub hwj chim loj kawg nkaus ua tau txhua yam. Yog peb tsis mus txuas rau ntawm Vajtswv, tsis thov Vajtswv pab peb, peb yuav kos tsis yeej txoj kev sim siab hauv peb lub neej ib zaug li. Nyob rau ntawm Yakaunpaus tshooj 1 nqe 2 hais li no ntxiv hais tias, cov kwv tij, thaum nej raug ntau yam kev nyuaj siab, nej cia li suav hais tias yog nej tau txais koob hmoov zoo kawg. Thaum peb raug txoj kev sim siab, nws yog ib lub caij rau peb los kawm, thiab yog ib lub sij hawm rau peb los nrhiav Vajtswv, los sib raug zoo nrog Vajtswv, los nrhiav qhov tseeb ntawm tus Tswv Yexus Khetos. Thaum peb poob rau txoj kev sim siab, peb yuav muaj txoj kev nyuaj siab txhaj plaws ntau yam. Nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus Yakaunpaus tshooj 1 nqe 13 hais li no ntxiv hais tias, tus uas ua siab ntev nyiaj tej kev nyuaj siab, tus ntawd yuav tau nyob kaj siab lug. Hnub no yog hais tias koj yog ib tug phooj ywg tseem tab tom poob rau txoj kev nyuaj siab, kuv thov caw koj hnub no los muab koj txoj kev nyuaj siab kev sim siab fij rau ntawm Vajtswv, tsis txhob qaug zog, txhob tag txoj kev cia siab. Muab koj lub neej txoj sia fij rau Vajtswv, muab koj txoj kev txhawj xeeb, txoj kev ntshai tso rau ntawm Vajtswv. Thaum peb raug txoj kev sim siab, peb muaj txoj kev nyuaj siab ntau yam, yuav ua rau peb muaj txoj kev chim siab, muaj txoj kev ntxub lwm tus, txoj kev xav tsis zoo rau lwm tus, tsis muaj txoj kev hlub rau lwm tus. Peb tsis zam txim rau lwm tus, peb muaj txoj kev npau taws, txiav txim rau lwm tus, thiab peb tsis txo hwj chim. Txoj kev sim siab ntau zaug yog los ntawm sab cev nqaij daim tawv, vim peb tsis txawj txaus siab rau yam peb muaj. Peb tsis txaus siab rau yam Vajtswv tau muab pub rau peb hauv peb lub neej. Peb ua lub neej li peb lub siab coj peb. Peb ua lub neej li neeg ntiaj teb. Peb muaj txoj kev ntshaw hauv lub ntiaj teb. Peb tsis nco qab txog Vajtswv lawm. Hnub no tig koj tus kheej mus rau ntawm Vajtswv, muab koj txoj kev ntshaw rau ntawm Vajtswv, los nrhiav txoj sia nyob mus ib txhis ntawm Vajtswv lub nceeg vaj. Muab tus Tswv Yexus Khetos los ua koj lub hom phiaj ntawm koj txoj kev ua neej. Ua lub neej raws li tus Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv coj koj txoj hau kev. Muab Vajtswv los ua koj lub zog, cia Vajtswv yog tus coj koj txoj hau kev. Muab Vajtswv ua ntej ntawm koj lub neej. Tso txoj kev chim siab, txoj kev npau taws pov tseg. Zam txim pub rau lwm tus, muab Vajtswv txoj kev hlub faib rau cov neeg ib puag ncig ntawm koj. Txo hwj chim, tso kev txhaum tseg, los lees kev txhaum rau ntawm Vajtswv. Yog thaum peb ua tej yam zoo li ntawm no, peb yuav kov yeej txoj kev sim siab kev nyuaj siab nyob rau hauv peb lub neej. Nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus Mathais tshooj 11 nqe 28 txog 30 hais li no hais tias, nej cov sab sab ris nra hnyav, mus cuag Vajtswv, nws yuav cia nej so, thiab Vajtswv lub nra tsis hnyav. Vajtswv nws hlub koj heev, Hnub no yog hais tias koj ris lub nra uas hnyav kawg nkaus, muab koj lub nra fij rau ntawm Vajtswv, cia Vajtswv pab koj ris. Vajtswv nws hlub koj heev. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab koj tsev neeg.